สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม ครับคุณ Daniel Bucher ครับ Bucher ใช่ไหม Bucher yeah Bucher ไม่ Chef ใช่ Daniel normally Chef Daniel usually ก็ได้ just Chef Daniel ไม่ใช่ Bucher ไม่ใช่ Bucher ครับ Bucher Bucher ก็เป็นอะไรยูอธิบายยูเป็นอะไร I'm a chef มีบริษัททำช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตไทย100% ไทย แตกต่างกับช็อกโกแลตที่ซูเปอร์มาร์เก็ตยังไง it's quite นอก different จากอร่อยกว่า that's personal preference so about what is chocolate chocolate is a fruit cacao is a fruit this is cacao so it comes from a fruit This right one? yeah this is the fruit when you open it it looks like this it's like mangosteen it tastes like quite you can try like mango tastes quite similar not so different it's sweet นะ like หวาน it's high sugar content about 16% 16% น้ำตาล so it's very similar to sweet fruit to many other sweet fruit and you use this part to make the chocolate you use this the inside yeah ใช่อันนี้สำหรับทำช็อกโกแลต and there's a few different steps the first step is fermentation หมักก่อน มักกับอะไร just with the fruit just the fruit just the fruit itself แล้วก็มี natural enzyme จาก it have enzyme bacteria ทุกทีเลย and it ferments by itself and then after the fermentation is about 5 6 up to 7 days ประมาณ 5-6 วัน มักประมาณ5-6 วันโอเค finished product is about 54 องศา ก็มักไว้แล้วก็ทุกครั้งเป็น step up แล้วก็เป็นอุณหภูมิเพิ่มขึ้นถึงประมาณ54องศาถูกต้อง โอเค and then we take it out of the fermentation and then we dry it offแล้วก็ตัดแห้งเลย yeah and you just need to get the water out so it doesn't get moldy it doesn't spoil and you dry the beans off and then you have dry cacao beans which is like this this one yeah แล้วก็นี่กินได้ไหม กินได้this actually if you open this and you take out the shell then you get nibs so cacao nibs many people know cacao nibs right it's very superfood many people eat it because it's good for your health so basically nibs is just these roasted beans and you take off the shell the outside and then what you have inside that's already the nibs so I also have some customers that buy like this and they just eat them like this like you can eat this as a snack it's not bad tastes like what like chocolate It's because it's 100% cacao, right? Maybe the first feeling as a customer you have is always very bitter or something. It's actually not bitter. It's more fruity than bitter. ใช่เพราะว่าเวลาผมเป็นเด็กส่วนมากผมพยายามพ่อผมชอบกินดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็ที่บ้านเราไม่ชอบขมมากเอาแต่มิลค์ช็อกโกแลต อันนี้ไม่ขม ไม่ขมเลย เปรี้ยวนิดหนึ่ง So cacao has about 400 different aroma compounds in the seed. คาคามีกลิ่น compound ไม่รู้ภาษาไทย I also don't 400 ช know, นิด but more than 400. more than 400 มากกว่า400 ชนิด Which is comparable to wine, for example, right? Like the flavor complexity of wine is the same you find in this product. ก็รสชาติมาจากความหมักก่อน อันที่สองคือเป็นเวลาเราออกเราจะปรับปรุงได้เรื่องความรสชาติเราสนใจมากขึ้นได้ใกล้เคียงกับไวน์แต่อันสุดท้ายรสชาติมาจากดินอยู่แล้วคือจะเป็นเปลี่ยนไม่ได้ Like for example, this cacao is from Chantaburi and is Chantaburi. from a farm that also grows durian. So the chocolate tastes like durian? So it smells a bit like durian flowers. It doesn't taste like durian, but when you open the bag, I have one chocolate and you smell it. Farmers that know how durian flowers smell, they always go like, oh wow, min. So like the smell of these durian flowers definitely somehow transports into the cacao. So this actually brings me to a point I wanted to talk about, which is, from my understanding, say in the Ivory Coast, that 70% of the cacao farms there are responsible for like a really high percentage of the amount of forestry that's been cleared in order to grow cacao. Absolutely, like sustainability is what got me into chocolate making. Is really sort of the reason why I wanted to know, can we do this in Thailand? So is chocolate sustainable? Commercial chocolate is not, 100% not. And Commercial chocolate สรุปว่าถ้าอยู่ซื้อเป็นช็อกโกแลตสำเร็จรูปหรือช็อกโกแลตเป็นจากอุตสาหกรรมใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆไม่ยืนยันจบ There's two massive problems with cacao, and the one is a human component, a labor component. That's always a problem. And the other one is an environmental component. And the labor component is, as you rightfully pointed out, about 70% or 75% of the world's cacao harvest comes from Western Africa. Ghana and Ivory Coast are the two biggest countries in cacao production. Those two alone are over 60% of the world's cacao market. 60% ของช็อกโกแลตที่โลก Cacao grown in the world, Africa. 60% comes from two countries, right? From two countries, Ivory Coast and Ghana. Ivory Coast กับ Ghana 60% ในโลกโอ้
That sounds sustainable. Yeah. So that is both countries where the minimum salary is very low, where the government has a lot of issues with stability, ก็ where ดี there's มากอันนี้เป็น very little segue ดีมาก oversight. เพราะว่านี่เราจะกำลังพูดถึงเรื่อง child labor Child labor, เพราะว่า absolutely. ตอนนี้มีปัญหาใหญ่กับผลิตช็อกโกแลตก่อนปี 2000 ผมได้ยินว่ามีหลายบริษัทใหญ่บอกว่าโอเคด้านนี้เราจะ ratify เราจะสัญญาว่าเราจะไม่ใช้ child labor แล้วก็ทุกคนบอกโอเคดีช็อกโกแลตดีขึ้นแล้วแต่จริงๆความจริงคือไม่ถูกต้องไม่จริงเป็นด้านนี้เขาใช้ยังใช้อยู่ครับเหมือนกันสรุปว่าเวลาเราเลือกช็อกโกแลตเราต้องระวังเรื่องสิ่งแวดล้อมและเราต้องระวังเรื่อง child labor อันนี้สำหรับผมเป็นปัญหาใหญ่สุดของช็อกโกแลตนอกจากรสชาติดีหรือไม่ดีเป็นอุตสาหกรรมหรือจาก industrial agriculture 1 กิโลคือ about $1.50 $1.50 เหรียญ That's what like in Thai 60 baht, right? 60 บาทประมาณ60 บาท baht. Whereas what we call fine cacao, so Cacao single TD. estate cacao that is grown in good growing conditions, that is somewhere between $15 to $20 per kilo. So that is about what is that 600 to 1,000 baht per kilo. 600 ถึง 1,000 บาทต่อโลสำหรับคาคาโอที่ดีผลิตที่ฟาร์มเดียวที่อยู่รู้จัก Where the farmers actually make money of growing แล้ the วก็ cacao. เกษตรกรได้อินคัมที่ดีสำหรับพอสมควรสำหรับชีวิตของเกษตรกรได้เกิน600 ถึง 1,000 So with this gap, you already see if you go to the supermarket and you buy a chocolate that costs only $1, that costs 40 baht, 35 baht, there is no way to make this chocolate from high-end cacao without adding commodity cacao. So even if there's a claim to say, oh, this is from high real estate, fine cacao, usually a percentage of the cacao in this chocolate would be maybe this cacao, and then the rest is filled up with commodity cacao just to bring the price low enough to make it sellable as a product. สรุปมันเป็น green washing เราเคยคุยเรื่องอันนี้ใน channel นี้แต่อันนี้เป็น green washing สุดๆก็ต้องหาข้อมูลเองต้อง search เองในสำหรับตัวเองรู้ว่าจะซื้อช็อกโกแลตอะไรได้เวลาอยู่ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้หรือไปที่อื่นได้แต่ดีที่สุดคือซื้อโลโก้ซื้อ bean to bar ซื้อเป็นของที่ผลิต Where you actually know where the beans come from. ตามธรรมชาติแต่ต้องยอมจ่ายมากขึ้น สรุปว่ากินน้อยลงได้แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าอยู่กินช็อกโกแลตดีๆยูต้องมีเป็น benefit ของสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหม there's health benefits A lot of health benefits, eating real chocolate Real chocolate. let's call it real chocolate There is like in real chocolate, there's actually only 2 ingredients. ช็อกโกแลตที่จริงมีวัตถุผสม2 อันเท่านั้น And the one is cacao beans, the one we talked about already, and the other one is sugar. So that's all it is. Like you can make chocolate, traditional chocolate, real chocolate, 2-ingredient chocolate, we call it sometimes, just from cacao bean and sugar. Industrial chocolate has a lot of different processes in between. So there is a process called alkalizing, where you use alkali wash to remove acidity, remove flavor from the cacao, which is very common. This process is also called Dutching sometimes. If you've seen Dutch cocoa, right? But I'm sure you know the Dutch cocoa, right? Like Dutch cocoa from like Van Houten, very famous brand. So Dutch cocoa actually is alkali wash. And that process makes it easier to make like chocolate that tastes like supermarket chocolate because it removes the flavor of the cacao, but it also removes a lot of the health benefits. Okay. So in commercial chocolate making, that's a typical process, either used for the whole chocolate or for part of it. For example, many chocolates make some part from cocoa mass, so like made from this, and then add cocoa butter and cocoa powder back to the... cocoa butter คืออันนี้ This is cocoa butter, นี่เป็น cocoa butter อันนี้เป็นมันจากนี้ Yeah. basically the fat of this The bean fat of this bean, yeah. นี่มันจากนี้โอเค cocoa butter ครับ Yeah. So cocoa butter, there's also differences in quality. This is natural cocoa butter. So this one we just press from the nibs. So roasted cacao beans, roasted to nibs. This is nibs. Yeah, it's good for your skin. Very good. Roasted to nibs, and then this one we press for fat. So this is natural. When you smell it, what does it smell like? What? นี่กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตครับก็ So this smell very much like chocolate, whereas there is also deodorized cocoa butter, which is much คือ cheaper. เอา cocoa butter แล้วก็เขาเอาน้ำที่นี่แล้วก็แบบไม่เหม็นแล้ว
Yeah, that's true. Okay. Just if you do this, you smell like chocolate. But there is a chocolate cocoa butter that is deodorized, so that one is washed already and is just the fat. Okay, It's so cheaper. ใน commercial chocolate ในช็อกโกแลตอุตสาหกรรมหรือช็อกโกแลตที่ผลิตเป็นเยอะเขาเอาโคโค่บัตเตอร์มาแล้วก็เขาผ่าน process ที่เขาเอากลิ่นออกเพื่อเขาใช้ได้ในทุกอย่างและเขาคุมทุก stage ได้เป็นจืด เป็น เท่านั้น มันนั้นเดียวใช่ไหม เป็นจืดเป็นมันเพื่อเขาคุมรสสัมผัสในช็อกโกแลตได้และอันสุดท้ายเขาเพิ่มอะไรบ้างเพื่อจะเอารสชาติมาได้ So commercial chocolate have a lot of processing, and all the processing removes the natural benefits of the cacao. commercial chocolate process ส่วนมากเอา benefit ออกจากช็อกโกแลตมากกว่าช็อกโกแลตทำที่ทำเป็น craft ก็ได้หรือเป็น bean to bar หรือเป็น real chocolate. If you want to know how the chocolate that you buy, if it's like natural or not, there's a funny test you can do. There is a substance in cacao called theobromine. Theobromine It's kind of like caffeine. Has similar effects for your body like caffeine, but it's the natural compound of cacao. If you eat unprocessed chocolate like the way we make it, if you eat like a whole bar, you should feel similar to if you drink a few espresso. Like you can feel it, like you feel like alert, you feel more awake. You can kind of like feel similar to when you drink coffee. If you eat a whole bar, but you don't get the impact of the theobromine. So like if you want to know, you know, like if you eat the natural chocolate, if you eat like a whole bar, you can definitely feel the effect on your body. สมมติว่าลองดูเองให้ลูกค้าที่บ้านลองดูว่าเอาช็อกโกแลตที่เป็นจริงจังเหมือนช็อกโกแลตจากพรีดีก็ได้ลองกินเป็นเต็มปากเลยแล้วก็ดูว่ารสเป็นยังไงตื่นเต้นไหมหัวใจเต้นขึ้นไหมเหมือนกินกาแฟและอีกหนึ่งวันกินช็อกโกแลตเป็นอาหารอุตสาหกรรมน่าจะมีความรู้สึกจากน้ำตาลมากกว่าน้ำตาลใช่มี health benefit อันอื่นสำหรับช็อกโกแลตไหมครับ What other health benefits are there for chocolate? Chocolate contains a lot of like vitamins, minerals, like there is a lot of, I mean there's many different studies, but there's a lot of health benefits associated with chocolate. There's like studies on longevity, like on living longer when you eat chocolate. ถ้าอยู่กินช็อกโกแลตดีเยอะอยู่จะอยู่ยาวครับเป็นไม่ตายเร็วตายได้เป็นแก่เอาเป็นแก่ได้สรุปว่าต้องกินช็อกโกแลตเยอะมี benefit แล้วก็ถ้าจริงๆถ้ากำลังฟังอยู่นะจะเต่าออกเองนะช็อกโกแลตที่ดีไม่ใช่น้ำตาลเยอะสรุปว่าไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลซูนในร่างกายเพราะว่าถ้าอยู่กินเป็นช็อกโกแลตที่ดีอยู่กินเด็ดอันนี้กับน้ำตาลนิดนึงAnd then I guess the type of sugar you use also affects the chocolate, right? Very much, so commercial chocolates use pretty cheap, shitty refined sugar, right? Yeah. Like whereas what we use is organic sugar. น้ำตาลที่เขาใช้ในผลิตช็อกโกแลตเป็นสำคัญเหมือนกันถ้าใช้น้ำตาลเป็น cane sugar เป็น super refined แบบสีขาวๆเฉียบเลยหวานก็อันนี้เป็นน้ำตาลที่ไม่ดีสำหรับร่างกายเราอยู่แล้วแล้วก็เป็นน้ำตาลไม่ดีสำหรับช็อกโกแลตแต่ที่พรีดีเขาใช้น้ำตาลเป็นเกษตรอินทรีย์เป็นออร์แกนิกแล้วก็ช็อกโกแลตเป็นน้ำตาลนี้เป็นใกล้เคียงกับน้ำตาล unrefined หรือน้ำตาลจริงก็สรุปว่าเป็นดีกว่าสำหรับร่างกาย process ของตัวเองเป็น breakdown ง่ายกว่าแต่ตอนนี้ผมได้ยินว่าที่เมืองไทยเรามีปัญหาเรื่องน้ำตาลอยากทำจันยูเป็นมีความeffect สำหรับช็อกโกแลตเขาไหม Absolutely. ตอนนี้สถานการณ์ของน้ำตาลคือน้ำตาลเป็นแพงขึ้นมาทั้งโลกเพราะว่าสิ่งที่แวดล้อม climate change ปรับเปลี่ยนให้แล้วก็น้ำตาลที่เขาผลิตเป็นน้อยลงและรัฐบาลเมืองไทยในความเก่งของเขาก็ได้ เขาเอาราคาเป็นเสมอเขา fix price เขาเอาราคาเสมอสรุปว่าตอนนี้คนที่ผลิตน้ำตาลที่เมืองไทยมีปัญหาเพราะว่าน้ำตาลน้อยลงแต่ราคาเหมือนเดิมสรุปว่าเขา effectively นะก็1เดือนของเขาเป็นน้อยลงหรือกำไรของเขาน้อยลงเพราะว่าน้ำตาลเป็นน้อยลงเหมือนกันตอนนี้มีคนกำลังจะเอาน้ำตาลออกจากประเทศไทยแล้วก็ขายข้างนอกได้เพื่อจะได้ตังค์พอสมควรสำหรับที่เขาทำThe problem that we're facing is that until this has been solved, all the sugar producers are not allowed to sell sugar to any wholesalers. ฮะแป๊บหนึ่ง คนที่ผลิตน้ำตาลห้ามขาย wholesale. So what happened, I don't know if you've seen this at the supermarket, if you go to Tesco today or Tops or Foodland, everyone have the tag on the sugar shelf and say maximum 2 kilo per customer. And that's been like this for about a month now.
where the like supermarkets, for example, know they cannot buy more stock from the wholesalers. They have to use the stock they have on hand. So they're trying to limit the impact by reducing how much one consumer can buy. ก็ลองดูอีก1 เดือนก๋วยเตี๋ยวอยู่กินที่ถนนเป็นหวานน้อยลงไหม maybe it's a good idea. It's a good idea to reduce sugar consumption at home. Then it's beneficial. Yeah. Okay. แล้วก็ไอ้เห็นอันนี้คืออะไร What is this? This is what we call untempered chocolate. So untempered คือไม่โกรธเหรอ Not angry chocolate. Not unangry, but untempered. Untempered. Tempered แปลว่าอะไร Tempering is the last process in chocolate making. So the like chocolate. It is chocolate. So the last process takes chocolate from untempered to tempered. It's a little bit complicated to explain, but let me try. You can think of chocolate a little bit like mayonnaise. If you ever made mayonnaise at home, like I know you have, but I don't know if you made mayonnaise before. When you make mayonnaise, you know is an emulsion, is a water in fat emulsion. Okay, so how do you temper it? The tempering process is basically a heating and cooling. You can yell at it, but it doesn't work. It doesn't help. So the real temper process is a heating and cooling process. ก็ tempering คือเป็นคุมอุณหภูมิ you have to heat and cool คนที่นู่นคนลังกองเขาทำว่าดาร์กช็อกโกแลตดีกว่ากินมิลค์ช็อกโกแลตใช่ไหมThat's a simplification, I would say. Yes, that's what we do here. We simplify. That's sometimes true, but not generally true. ผมคิดว่าไม่จริง ไม่จริง okay, not ไม่จริง true. ไม่จริง ทำไมไม่จริง It depends on what is in the chocolate. It depends on what is the composition of the chocolate. For example, this is the milk chocolate we make with the coconut from you guys, right? This one has very little sugar and is organic coconut from Bo.lan. So this one is definitely more healthy than if you buy a dark chocolate, say from Lind or something. Okay. This is, but it depends on what is the composition, because milk chocolate just means there's a milk component, and it depends what milk powder, what percentage of sugar. That's a big difference. And then is the cacao, is it treated, or is it like raw natural cacao? That's more important than milk versus dark. So I think some milk chocolates, like if you say, okay, I'm buying Cadbury milk chocolate, right? Sure, then most dark chocolate's more healthy than Cadbury milk chocolate because there is almost no cacao in Cadbury milk chocolate. Is almost only fat and sugar, right? สรุปอันสุดท้ายต้องอ่านข้างล่างค่ะ Yes. Read the back. ดูวัตถุดิบใส่อะไรบ้างแล้วก็ดูว่าเป็นดีหรือไม่ดีต้องตัดสินใจเองเพราะว่าเป็นช็อกโกแลตมันเหมือนคนมีหลากหลายชนิด มีแบบหลากหลายแบบมีแล้วก็บางอันดีบางอันไม่ดีเราไม่รู้แล้วก็พูดคร่าวๆไม่ได้อันนี้ดีไม่ดีพูดไม่ได้ต้องอ่านฉลากแล้วก็ดูว่าดีสำหรับคุณไหมเมื่อกี้คุณแดเนียลอยู่พูดถึงเรื่องช็อกโกแลตนี้อันนี้ผม proudly present ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นช็อกโกแลตผลิตจากมะพร้าวแต่เป็นมะพร้าวเราเคยใช้แล้วสำหรับทำกะทิเสร็จแล้วเราคั้นแล้วก็ส่งให้แดเนียลที่เป็นกากมะพร้าวที่เรือแล้วก็แดเนียลเอาใส่ช็อกโกแลตนี้ถ้าอยากซื้อนี้ซื้อที่Bo.lan Grocerได้หรือPridiขายที่ไหนได้Pridiขายที่Lazada Shopee our website www.pridicacaofevier.com just here just here www.pridi Instagram ได้ TikTok ได้ Line Shop มีด้วยขายใน TikTok ด้วยได้สุดยอดแล้วก็ยูมีมากกว่าเป็นอันนี้ยูเรียกว่าบีนทูบาไหมอันนี้บีนทูบาโอเคยูมีมากกว่าบีนทูบาด้วยใช่ไหมยูมีผมเห็นอันนี้ดูเหมือนผมเคยได้เห็นแต่ไม่ใช่เห็นนะนี่อะไรนะซันนิกาโอเคสรุปว่าเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ข้างในเป็นนูก้ากับพีนัทประมาณนั้นใช่ประมาณนี้เป็นใกล้ๆช็อกโกแลตในเซเว่นใช่ไหมใกล้ๆช็อกโกแลตที่เกือบทุกคนรู้จักแล้วแต่อันนี้น่าจะเป็นคุณภาพดีกว่าก็อันนี้ไม้หวานจากช็อกโกแลตหวานจากช็อกโกแลตไม่ใช่หวานจากน้ำตาลแล้วก็มันเกิดเป็นแมงโก้โยเกิร์ตเป็นแมงโก้โยเกิร์ตนะครับโอเคแล้วก็นี่น่าจะโยเกิร์ตเบอร์รี่อันนี้เป็นโยเกิร์ตเบอร์รี่เป็นสตรอเบอรี่กับfrom เชียงใหม่ and yogurt from Rai Thong Organic
from เป็น from เพื่อนของ Sisakit เราเหมือนกันครับเป็นไรทองโอเคแล้วก็ยูมีเรียกว่าอะไรเวลาอยู่ไปที่ร้านขายช็อกโกแลตอันเดียวเป็นช็อกโกแลตเล็กๆเป็นคำเดียวใช่มีบอนมีคุกกี้ด้วยมีเบเกอรี่บราวนี่อันนี้ด้วยอันนี้มีด้วย มีนี่ ทำ ด้ เป็ วย นน้ำด้วยก็อันนี้คู่กับอีกหนึ่งบริษัทชื่อ White Wasteland ก็เป็นโคลาผลิตจากเศษอาหารและเศษของช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม ถูกต้อง เข้าใจช็อกโกแลต อันนี้เป็น waste product ด้วยอันนี้ the husk when we take out the shell of this right the husk inside is the nib but the husk is left over the good thing about the husk is no fat content it's like zero fat content it's just flavor of cacao so this one's very good for beverage I really like making by coconut husk tea Oh yeah, this like so. This is husk tea. Cocoa husk tea. This is like cocoa husk tea, just carbonated and with some more spices to make it taste like cola. But it tastes like cacao, but also tastes like cola. I love to drink this in as a mixer with like in cocktail or in long drink. I think I love. We can advertise alcohol on this program. It's fine. We can. Yes. Okay. So then with rum. with rum กินกับรัมอร่อยผมจะแนะนำว่าลองชิม Pridi เพราะ Pridi อร่อยแล้วก็ลองมาดูที่โบราณโกรเซอร์ที่สุขุมวิท53นะครับแต่ผมอยากแนะนำด้วยว่าลองชิมช็อกโกแลตที่อื่นที่ผลิตเมืองไทยได้ที่เป็น bean to bar หรือช็อกโกแลตจากประเทศอื่นก็ได้ที่เป็น bean to bar เป็นโปรดิวเซอร์ที่สนใจเรื่องชีวิตของคนผลิตคนปลูกลอกเป็นสำคัญสำหรับผมสนับสนุนชุมชนเล็กๆดีกว่าสนับสนุนโคโค่และช็อกโกแลตจริงจังดีกว่าเยอะใช่ผมคิดว่าต้องจิ้ม nips ก็จิ้มช็อกโกแลต from supermarket ช็อกโกแลต7ก็จิ้มช็อกโกแลตจริงใช่ไหมก็ชิมเทียบกันเราแนะนำว่าชิมเทียบกันถ้าลองดูที่บ้านได้ไหมซื้อ Pridi แล้วก็ซื้อที่7หรือ Macro หรือที่ไหนก็ได้แล้วก็ให้เทียบกันแล้วก็คอมเมนต์กลับว่าอันไหนอร่อยกว่าอันไหนมีรสคอมเพล็กซ์กว่าอันไหนเลื่อนกว่าอันไหนครบกว่าเอาแตกต่างยังไงสำหรับตัวเองรู้สึกยังไงถ้าอยู่ชอบอาหารอุตสาหกรรมไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าจริงๆเวลาเราเกิดจากอาหารแบบนี้แล้วก็รสชาติแบบนี้น่าจะเราชิมแต่ถ้าอยู่กินช็อกโกแลตแบบนี้แบบมากกว่า1รอบน่าจะอยู่จะเริ่ม appreciate รสชาติและ benefit ของช็อกโกแลตนี้ด้วยลองดูที่บ้านแล้วก็ตอบในคอมเมนต์หน่อยนะครับ This humble fruit ผลไม้นี้เศรษฐกิจใหญ่มากเวลาเราเลือกต้องเลือกที่ดีเพื่อตั้งเราไปที่ถูกต้องแนะนำกินช็อกโกแลตเยอะแต่กินที่ดีครับแค่นั้นแนะนำซื้อช็อกโกแลตเป็น bean to bar ผลิตที่เมืองไทยหรือที่ประเทศที่ปลูกคาคาโอเองทำช็อกโกแลตเองเพราะว่าทั้ง process อยู่ในเมืองนั้นหรือในประเทศนั้นถ้าซื้อ bean to bar จากสมุทรยุโรปหรืออเมริกาเขาต้องซื้อคาคาโอจากบริษัทใหญ่อยู่แล้วเขามีความดีกว่าซื้อเป็นอาหารอุตสาหกรรมแน่นอนเขามี ability ที่ทำช็อกโกแลตดีกว่าได้แต่อันสุดท้ายเขาสนับสนุน process หรือเขาสนับสนุน industrial อยู่แล้วสรุปว่าซื้อตัวตรงซื้อจากคนเล็กๆซื้อที่ประเทศที่ผลิตเองอยู่จะสนับสนุนชุมชนมากขึ้นอยู่สนับสนุนสิ่งที่แวดล้อมมากขึ้นแล้วก็ตังจะไปตรงกันตรงกว่าที่คนที่ต้องใช้โอเคยูมีช็อกโกแลตแบบนี้ มีรสชาติก็สรุปว่ายูแนะนำเอากลับบ้านเปิดแล้วก็กินเลยใช่ถูกต้องแล้วก็ยูมีช็อกโกแลตแบบนี้แบบนี้เป็นซิกเนเจอร์ว่าเป็นช็อกโกแลตที่สุดแล้วด้วยกินมื้อนี้ได้ก็มีคนซื้อทำคุกกี้ทำบราวนี่ด้วยนะครับโอเค so you can cook with this ได้ใช่ไหมก็ใน Pridi มีแพ็คใหญ่ก็ทำอะไรก็ได้ถ้าอยู่เป็นร้านอาหารหรืออยู่เป็นคนที่ชอบทำขนมหรืออะไรใช้ช็อกโกแลตก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะเป็นไม่ใช่ compound or something like that เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน the same chocolate ใช่ก็อันนี้อร่อยก็นี้เหมือนกันก็เป็นแพ็คใหญ่ก็ถูกกว่านิดนึงไอ้หนักใช่ไหมนี่อันนี้นะปลาใช่เป็นน้ำปลานะครับน้ำปลาอะไรน้ำปลาโบราณโอ้สุดยอดก็ลองชิมไม่ค่อยชิมนะ I love this one I think like one of my favorite ใช่น้ำปลาโบราณแล้วก็มี caramel crunch ด้วย really good I mean อร่อยมากนะครับ
ก็ทำ caramel น้ำปลา we take the fish sauce Bo.lan fish sauce we reduce with regular Thai palm sugar same like a น้ำปลาหวาน we reduce it and then we just make the caramel crunch and we put in the chocolate so it's not smelly but you can get the fish sauce flavor ช็อกโกแลตน้ำปลาหวานอร่อยมาก my original idea why I made this one was คาคาโอเป็นผลไม้ใช่ไหมก็ในประเทศไทยทุกคนชอบกินผลไม้กับน้ำปลาหวานโอเคผมคิดว่าก็ทำช็อกโกแลตน้ำปลาหวาน good idea and it tastes very good I love it